Ramadan mengajarkan akhlak nang mulia, yaitu kada melakukan perbuatan tercela. Alasan membuat mereka kada mendapatkan keutamaan tersebut adalah kada mematuhi rambu-rambu nang telah ditetapkan Allah Ta'ala dalam berpuasa. Ini disampaikan di Kultum Ramadan jeda Tarawih malam ke-28 Ramadan 1445 Hijriah di Masjid Asy-Syifa, RSUD Ulin Banjarmasin, Jalan A. Yani, Pal 2,5 Banjarmasin Tengah, malam Minggu 6 April 2024. Ramadan mengajarkan akhlak nang mulia, yaitu kada melakukan perbuatan tercela nang kaya berdusta wan mencela. Betapa besar harapan setiap urang nang masuk bulan Ramadan untuk mendapatkan fadilah puasa. Namun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah mengabarkan bahwa ada di antara kaum muslimin nang berpuasa menahan makan, minum, serta syahwatnya di siang hari, namun kada mendapatkan apa-apa kecuali lapar wan haus. Alasan membuat mereka kada mendapatkan keutamaan tersebut adalah kada mematuhi rambu-rambu nang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam berpuasa. Mereka kada makan wan minum, namun kada menjaga lisan dari perkataan sia-sia, dusta, keji, wan jorok. Bahkan melakukan dosa besar dengan melakukan gibah alias gosip. Padahal puasa kada hanya sekedar menahan lapar wan haus, namun menjaga lisan. Ini disampaikan Ustadz Muhammad Lutfi, S.Kom, di Kultum Ramadan jeda Tarawih malam ke-28 Ramadan 1445 Hijriah di Masjid Asy-Syifa, RSUD Ulin Banjarmasin, Jalan Ahmad Yani, Pal 2,5 Banjarmasin Tengah, malam Minggu 6 April 2024. Ustadz Muhammad Lutfi menyatakan, di 10 terakhir di bulan Ramadan ini tentunya urang-urang berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan. Adalah malam 10 tersebut ini sangat-sangat mempunyai keutamaan yang luar biasa. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malam 10 terakhir bulan Ramadan, Rasulullah mengikat ikat pinggang beliau, artinya adalah beliau ini sangat bersemangat dalam melaksanakan beberapa hari yang ada di dalam bulan Ramadan. Maka daripada itu, kita pun harus mengikuti apa seperti yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai nilai ibadah puasa kita bernilai sia-sia, sehingga tatkala kita sudah keluar daripada Ramadan ini, kita tidak mendapatkan apa-apa kecuali hanya lapar dan Ustadz Muhammad Lutfi berharap segala nang dilakukan pada bulan Ramadan ini mendapatkan keampunan wan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta diberikan kesempatan dipertemukan lagi dengan Ramadan di tahun mendatang. Dalam artian kita meminta ampun dan memohon rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan dua hal tersebut inilah yang menyebabkan kita akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surga dan dijauhkan daripada neraka. Baik, kira-kira seperti itu saja yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini.